gelmedi. Aa. Buyurun. Tamirci buyurun. Buyurun. Tamirci Bey, bir bakar mısınız? Arabamın sorunu var. Tamam, özür dilerim. Tamir değil mi? Benzin koyunuz. Bir benzin koyun. Benzin bizde yok. Biz sadece tamir, tekerlek değiştiriyoruz. Tamam, yenileyin. Tamam, ne Teke- kadar tuttu? Tekerleklerini değiştireyim mi? Yok, sağ ol. Tamam. 1K. Oo. Bu arada videodayız. Videoya selam yollarsanız. İyi para kazandık. Şuraya. Tamir. Pardon. Yanlışlıkla konuştum. Bir şey. Meslek istedi de birini çekti. Tamir. 2K. Teker. Tamam, gel. Gel. Ne istiyorsun meslek? Yaş kaç? Yaş kaç? Yaş. Yaş kaç? Tam hırsız olamazsın. Silahlı meslekler olamazsın. Gel benim silahım ol. Dönercide. Alerji dolu. Kardeş sesi kapatır mısın? Tamam, teşekkür. Ne istemiştin? Aleykümselam, sağ ol. Hem hırsız dolu hem Buradan de yaşım. buradan bakın da. Tamam, 15 yaşında, 15 yaş hırsız. Ben bir dakika meslekler. Tamir mi? Sesiniz az geliyor. Yaz, sesin az geliyor da. 2 tane teker. Tamam. Ön mü arka mı? Kaç tane borcunuz? Borcunuz 2K. Bu arada kanalınızın adı ne? Kanalımızın Abone adı olurum. Oyun Canavarı. Tamam, kolay gelsin. Tekerlekleri alabilir miyim? Tamam. Ön mü arka mı? Yok, ben alacağım, takdir diyeceğim. Tamam. Kolay gelsin. Videoya selam söylerseniz sevinirim. Ha, bu arada dur. Kanalın adı değişti. Tamam, veriyorum.
arkadaşlar. 7 kişi kalmış. Onlar az müşteri oldu. Ama gene eğlenceli geçti. 10K yemek ve Bay bay arkadaşlar.